Hoy estamos con Sonidero Latino, 7 años ya, 7 años se van de volada. Lo conocimos cuando era un niño prácticamente y era un jovencito. Ahora ya hasta la Camacho va el cabrón, a huevo. Todo sacrificio tiene una recompensa y mira nada más qué pinche baile tan bonito. Recuerdo la primera vez que llegamos a esta zona de la ciudad de Puebla. Para nosotros fue bastante hermoso llegar y que los sonideros tocaran nuestra música, ¿verdad? Y posteriormente nosotros teníamos que tocar en Toluca y en Pachuca y también teníamos que tocar algunas poblanas porque la gente empezó a tocar poblanas por todas partes. Y ese tema yo se lo voy a mandar a la gente que afortunadamente tenemos un chingo de seguidores de esta zona. Pero vienen de Toluca la banda Yengere, mi compadre Leri, Ratita, Rubén, para el Condecito, Pablito, Lalo, Ludovico, Anita, de la Tilapa Salsera, Puro Mallines, Scrappy, un saludo especial. También voy a mandarle este tema para recordar a uno de los grandes sonidos de toda la ciudad de Puebla, como es Miguel, Sonido Samurai, Don César Juárez, Sonido Fantasma, tantos sonideros que han estado con nosotros compartiendo escenario y hoy con el Manhattan estamos muy a gusto de estar aquí en su cabina. Nada más porque trae mucho tambor. ¡Tambores! Y trae acordeones. Oye, qué sabor. Venga esa cumbia. Simonet, te saludamos desde Tajitepec. Es un babaé. Para que te acuerdes de esa rola, Superón Reyes. Suena los amores. Para hacer galletita. Toma la expresión fantasma. Venga, dice. A ver, la chica. ¿Ya estás grabando? Vamos, se oye. Un saludo de Zapa el Potro. Todos los desconocidos 3 en la banda de Tlaxcala. Venga el acordeón, venga el acordeón. ¿Cómo dice? A los amores. Vamos a ahí, mamá. ¿Qué? Esta noche dedicado para la nena Álvarez, para el Zamor Nene, allá en Ciudad Neza. Para la gente de Amalucan, la tropa bailadora. Como los dragones de chamacos, LC. Para el mate y el pimpollo, Lalo. Toma la mano de la carpintería de Tlalpan. Ahora venga lo que me gusta. Oye, ¿cómo suena tambor? ¡Súbele, papá! ¿Qué tiene? Ya llegó Mayín Linares a gozar. Y Manuel Areli. ¡Tambores! ¡Tambores! Lupe Brian, para Ian, para la familia Flores, San Pedrito el Alto, Primos Locos, para Sol y Marqui. No llegó el cuero, el plato el Buda, el famoso Mosco, para Samuel Yesenia. Ahí va, para el chamaco y todos los Pepes Yes. Como me gusta ese tambor. Esta noche Matos Hasler. Para la organización kilómetro 2026, llegan los de Tlahua y Tilapa. Ah, no, Milpanta, caray. Dice. Deja que toque el tambor, deja que toque el tambor. Para la barranca salsera de Eli Vianey, chicas destructoras, chamacos latosos, mi niño Yandel, pinche Yandel. Una fuerza C. Para el hueso 6, Samuel Maggi. Bandidosas de la cumbia. Como dice, Zumba Bae. Para toda la TKS y mi carnal, el famosísimo Concepto Sonidero, Chicos Killer, Fleximanía. ¡Tambores! Llegaron los niños rumberos para Rubén y Cruzos de la 16. Dame los primos locos. Ajá, ajá. La máquina destructora. Como me gusta ese pinche tambor tan sabroso.
Saludos para los caifanes, toda la caifaniza. Para el Curry Sambo, el Nano, la Generatisco. Antigua de los ovnis. Que salga el cocolazo. Allá mi niño el Papas. Llegó a la cita de Caleras. El Simone. La cita de Caleras. Hoy nos acompaña la organización Bandas Unidas. Damos los 3 puntos. Bolivianos borrachitos de Santa Lucía. Chamacos locos. Recordando los años 90. A finales de los 90. Cuando llegó Simone a la ciudad de Puebla. El Simone. Ajá. Zumba, regálame más amorcitos. Tambores. Regálame más amorcitos. Para producirles el peluche. Ahí está mi compadre John Tijuana. Sonido Renegado. Proyecto Latino. La chaparrita del sabor. Se nos dedicamos a los inseparables de la Reforma. Deja que me vean las cámaras, no chinguen. Me taparon la cara con puro pinche papelito. De parte me peiné. Este tema para las almas locas, solidarios, forever. Toluca, Panteoneros, PHM. Somos la Coyotera hasta Tachichuca. Ángel Bebinos, Amor Maguilita. Hola, ese Huesos. La gente de Tachichuca. Allá para Maicado, Geo y Aurora, la pequeña Génesis. Buena zona sur, Mayín Linares. Sí. Échale papá, venga. Este tema dedicado para la gente de la calle Sonora de lo Popular. Todos los peques que vaya tierra de altura. TKS y House. Oye, qué sabor. El ingeniero Huesos de Secacalotepe. Oye, ¿cómo se oye? Ahí está mi cegado, lo segura. Ya sabe el tema. No, hombre. Qué bonito control está aquí en la cabina. Unos me jalan, otros me nalguean, otros me...